Аҵарауаҩ Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа ихьӡ зху ахԥатәи аԥхьарақәа Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп октиабр 3 инаркны 7-нӡа. Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит, аԥсуа науказы ишыхҭыс дуу инагоу аҵарауаа алархәны аԥхьарақәа рымҩаԥгара. Шьалуа Инал-иԥа зымҽхак ҭбааз ҵарауаҩын. Аҭоурых, аетнографиа, алитература, абызшәадырра, афольклористика уҳәа ахырхарҭақәа рыла иҭижьхьан аҭҵааратә усумҭақәа, иҳәеит Владимир Занҭариа. Иахьа Шьалуа Денис-иԥа, Инал-иԥа, Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа реиԥш иҟоу иналукааша ҳҵарауаа рҭыԥ хазырҭәаауа ауаа маҷхеит. Епохак, епохак рыҵаркуеит зегьы, дара дуӡӡақәа ракәым. Убри дара рбаҩхатәреи, рдырреи, раҳаракыреи, рымҽхаки урызхәыцыр, иџьоушьартә иҟоуп. Инрыжьыз аҭынха иамҽханакуа. Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ зху ахԥатәи аԥхьарақәа Аҟәа аҩаӡара ҳаракы аманы имҩаԥысырц иҟаҵатәу атәы иазааҭгылеит аиҿкааратә еилакы иалоу. Аҵарауаҩ Сослан Салаҟаиа иҳәеит, уажәнатә 75-ҩык Аԥсны анҭыҵынтә аҵарауаа агәазыҳәара шаадырԥшыз аԥхьарақәа рылахәхаразы. Иара убас адырра ҟаиҵеит иаарласны хаз шәҟәны иҭыҵраны ишыҟоу Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ зху аҩбатәи аԥхьарақәа рҿы иҟаҵаз ажәахәқәа реизга. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит, аҵарауаҩ диижьҭеи 100 шықәса аҵра иадҳәаланы астудентцәа ишымҩаԥырго анаукатә конференциа. Шьалуа Инал-иԥа иҭоурыхтә ҭынха дазааҭгыло инаҵшьны иазгәеиҭеит иусумҭақәа рҿы аԥыжәара шаиуаз аналитика. Ргәы иалымсааит, аха абри аҩыза ашәҟәқәа зыҩуа зны-зынла уа ахшыҩ аҵаӡам, уа архив аҟны иубар, мамзаргьы аӡәы уиашьцәажәар, егьи рматериалқәа еизгара усҟак уадаҩра аҭахӡам. Аналитика. Абри Шьалуа Денис-иԥа есымша илан. Абри ашәҟәы Абхаз ҳәа иоуҳәаз 12 шықәса даҿын. Аԥсны анаукақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа ажәалагала ҟаиҵеит Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ зху аԥхьарақәа есхышықәса имҩаԥгалазарц, иҭыжьзарц аҵарауаҩ иҭҵаарадырратә ҭынха зегьы идызкыло аизга ду. Шьалуа Денис-иԥа иусумҭақәа зегьы, ҿыгҳарала ихәыҷызаап, ҿыгҳарала еиҳазаап, аенциклопедиатә ҟазшьа рымоуп, енциклопедиатә усумҭақәоуп. Усҟантәи аамҭазы ҳәа нас, ишәгәаласыршәап, ижәдыруеит заҟа ҿагылара ыҟаз. Шәҟәыцыԥхьаӡа шәҟәқәа аниҩлак, нас еибашьрахон. Шьалуа Денис-иԥа аԥсышәала аҳәашьа сақәшәом, это достояние республики. Ари ирдыруазароуп зегьы. Аԥсны Ахада инаркны, астудентцәа рҟынӡа зегьы ирдыруазароуп, ашкол хәыҷқәа рҟынӡа. Аиҿкааратә еилакы алахәылацәа иргәаладыршәон Шьалуа Инал-иԥа иҭҵаарадырратә усура ахә ҳаракны ишыршьуаз Аԥсны иаҿагылозгьы, зныкымкәа иусумҭақәа аныркьыԥхьлак ашьҭахь ишахылҿиаауаз аимак-аиҿак. Ҳазҭахызгьы ҳазҭахымызгьы дзыԥсаз рдыруан, иашаҵәҟьа. Иԥсы ахьҭанаҵы, ибзиарак уамак иибаз ҳәа акы ҟазар жәдыруа ауп ихигахьаз, ижәдыруеит. Ушьҭа абри ҳара иҟаҳҵо иара егьиҟаҵом уи, нарцәы дәоуп. Ҳара ҳауп изхо, ԥхьаҟатәи ҳәа игылоу аҿар роуп зызхо, ҿааӡагоуп иӡбахә, иҭоурых. Арда Инал-иԥа аиҿкааратә еилакы алахәылацәа иргәалалыршәеит, аҵарауаҩ иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала ишыӡбаз, Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ амҩа ахҵара, ибаҟа аргылара, ашколқәа руак ихьӡ ахҵара. Аха иахьа уажәраанӡа инагӡоу акы ауп. Аҟәа амҩадуқәа руак Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ ахуп. Егьырҭ макьана ус иҟоуп. Амра Амҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.